loulous, j'espère que vous allez bien, que vous vous portez bien. Aujourd'hui, on se retrouve dans un autre endroit. C'est chez moi. Et oui, on se retrouve chez moi. Et donc du coup, je reviens de vacances, voilà. Petite surprise, bien sûr, quand je suis revenue de vacances, c'est les plantes. Et oui, c'est les plantes. Donc celle de derrière, elle était magnifique, elle était belle, elle était magnifique. Elle est morte. En plus, franchement, je l'aimais beaucoup. Donc, du coup, je l'ai remplacée par une autre plante. Voilà. Mais franchement, même si je l'avais arrosée avant de partir, et ben voilà. Voilà. Comment vous dire qu'aujourd'hui, du coup, on se retrouve pour Until We Meet Again, l'épisode 8. Donc, n'oublie pas de t'abonner à la chaîne et d'aimer cette vidéo. Et nous, c'est parti. Let's go, on y va. Donc, on est avec Korn. เอาเวลาที่อ่านเนี่ยไปช่วยงานเนี่ยรู้ไหมว่าลูกหนี้กี่คน Et son père qui est apparemment dans la mafia. ผมไม่อยากทำแกเป็นลูกชายคนโตต้องสานต่องานในบ้านทำไปเนี่ยมันก็ชินไปเองอะแล้วอย่าเชื่อไปคุยกับคนนอกบ้านนะมีแต่คนจ้องจะเกาะเงินแกกินกับทุกคน J'ai ผม l'impression ไม่ชอบใช้คนรุนแรง que ไม่ Korn พ่อมันทำร้ายพวกเขาด้วย ne veut มัน pas. ไม่ใช่นี่เราทำไมต้องใจดีกับมันด้วยผมไม่อยากครับ Je ถ้า crois qu'il แก ne veut ไม่ pas le faire. ทำไอ้กฤษก็ต้องทำเพราะอย่ามายุ่งกับน้อง Mais il gifle beaucoup ou c'est ทำไม moi? กับพวกแกไม่ได้ทุกคน In, il a été giflé. Korn, là, il เป็น est พ่อแล้ว giflé. สั่งพวกแกไม่ได้เงินแต่พวกผมเขามีชีวิตจิตใจว่า Ils sont durs, hein, les pères, hein. De Korn et de In. ปีกกล้าขาแข็งแล้วงั้นเหรอจำไว้นะตราบใดยังใช้นามสกุลอริยะสกุลต้องกินต้องใช้ในบ้านนี้อย่ามาอวดดีกับฉัน C'est pas facile, hein. En plus, c'est pas facile d'avoir un père comme ça, mais en plus, je crois qu'il est de la mafia, d'après ce qu'on a cru comprendre. แก Et มันไร้ประโยชน์ il veut que son fils aîné, donc Korn, soit aussi dedans. Mais Korn, je crois qu'il a pas envie. เป็นไรไหมอ่ะเจ็บหรือเปล่า Et eux, c'est les frères de Korn. Il est mignon, hein, celui à côté. Mais Korn est beau, hein, moi je trouve. Ça doit pas être facile, hein. Mais comme je vous ai dit, il gifle beaucoup dans cette série, hein. Les pères de Korn et de In, ils sont un peu horribles. J'ai l'impression que c'est un peu dur pour lui. C'est triste quand même. โอ้ยเราอยากเล่นน้ำ เข้ามาเลยทุกคน อยากดูว่าบิกินี่ Donc on est chez Dean. Et je vous rappelle พี่ดอนทำไมตื่นเช้าจัง que ตื่นมาดูบอลนะ Pam est invité. สวัสดีครับเจ้า Du coup, il a amené เดี๋ยว มานาโฮ มาช่วยสอนทำอาหารนะคะ เพราะว่าจะทำไว้เซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ et le frère de Dean s'appelle Don. โอ๊ยนั่นสิ จะได้เจอพ่อ Il เจ est อแม่ beau. เดี๋ยวห้องครัวไปทางไหนอะ ตรงนู้นอ่ะ เลย งั้นเดี๋ยวทำอะไรให้กินนะพี่ รีบหนีเลยนะ Alors, j'ai eu l'impression que les chemises, quand ils les portent, les garçons là-bas, en Thaïlande, จังเลยอ่ะ ils les portent, les manches, elles sont très longues. ขอโทษนะครับพี่เพื่อนผม Elles arrivent au coude. เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นแค่พี่แล้ว Je suis contente de les retrouver. หอมมากน่ากินจังเลย Par contre, je sais pas où est Dean. Pour l'instant, il est pas là. มันนาวแต่ว่าพี่ดียังไม่ตื่นเลยอ่ะ Il dort. มันต้องมีใครสักคนไปปลุกพี่ดีเนาะ อ๋อ เดี๋ยวไม่ว่างอ่ะฝากพามไปปลุกเลยนะ อ
อันนี้หน้าที่แฟนคนนอกไม่เกี่ยว เราไม่ว่างชั้น2ห้องในสุดเลยครับ ยังไม่อยากไปยังมี ก็ได้ไปปลุกก็ได้ใครไหมนี่ C'est mignon, j'adore. รีบลงมานะพามอยากก็ต้องเย็นหมด En même temps, Pam va voir comme ça la chambre de Dean, parce que Dean est déjà venu chez Pam, mais Pam n'est jamais venu chez Dean. C'est la première fois, donc on va voir. La photo avec les lunettes de soleil de Dean, j'aime beaucoup. Je l'ai vue là un petit peu et je la trouve très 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 belle. Il est beau. Ils se rappellent de leur première fois qu'ils se sont vus. Et ça a été une évidence. Ça me fait plaisir de les retrouver, j'aime bien. Ils se rappellent de tous les moments. C'est mignon. Bah oui, hein, on se rappelle, nous. Hein. C'est quand il avait le devoir de Dean et qu'il voulait lui rendre. Mais du coup, il voulait pas le réveiller et il l'avait pris en photo. Il lui avait mis un mot et il avait même effacé son prénom sur le petit post-it. Je sais pas qui c'est. Je sais pas du tout qui c'est, mais apparemment ça fait réagir Pam. นายอินไปไหนคะ เดี๋ยวนะอินจะออกไปทำธุระค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนะอินรีบกลับมาฝากอลินดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ Je pense que c'était une fille qui était dans la famille de In, soit la petite, d'après ce qu'on nous dit là. Mais c'est bizarre qu'elle soit sur ce mur. Il y a un peu une intrigue en fait hein, dans cette série. C'est pas qu'une histoire d'amour aussi. Hein. Il y a tout un passé là qui est un peu intriguant et puis... De toute façon, dès qu'il y a cette musique-là, il se passe quelque chose du passé. Mais il doit aller réveiller Dean. Normalement. On va voir. พี่ดินครับ พี่ดินครับ Est-ce qu'il va rentrer? Il va rentrer. พี่กรณ์ On est dans le passé. Avec ปิ้ง Corneille. เจ้าเนี้ยโคตรอร่อย Et c'est en anglais. ไม่กินอ่ะ อืมไม่กินข้าวเช้า ไม่ดีต่อสุขภาพเอานะนะอินตั้งใจซื้อมาฝากเลยคำหนึ่งนะนะคะ Après ce qui s'est passé avec son père, ça doit pas être ถ้า facile พี่ก pour รณ์กิน Corne. เนี่ยอินจะเป็นเด็กดีไม่อยู่กวนพี่เลยนะคำหนึ่งนะตั้งใจซื้อมาฝากเลยเนี่ย Il est gentil, In. พี่กินแล้ว อย่าขายนะพี่ห้ามขายนะ เป็นไง อร่อยไหม
Et je pense qu'il est fait พี่ d'amour. กิน In. น้ำจะได้ไม่ติดคอ Il est adorable. เออสดชื่นป่ะพี่อืม Et Korn, avec toutes ces histoires, je pense que In doit lui faire du bien quand ไหน même. ก็ไหนๆ Quand ละ même. อีกสักคำจะเป็นไร ไม่เอาอ่ะ อ่า ไม่เอาพี่ไม่กิน พี่กรณ์นะ ข้าวเช้าพี่ก็ยังไม่ได้กินนะครับน่ารักมากข้าวเหนียวด้วย Il y a quelqu'un d'autre aussi qui nourrit son chéri. C'est Pam ข้าวเหนียว qui nourrit aussi Dean. ก่อนวันอาทิตย์นี้ว่างไหม C'est mignon. Moi ชวน j'adore. ไปเที่ยว ไปไหน ไปทะเลกัน ฮะ พี่อย่าบอกนะว่าพี่ไม่เคยไปทะเลอ่ะ เคยว่ายน้ำทะเลกับเขาปะเนี่ย ไม่เคยแล้วจะทำไม พูดจริงดิ Non, même si certains apparemment trouvent In beau, moi quand même je trouve อินจะพาพี่ไปเปิด Pam หู il เปิด est ตา juste magnifique, on est d'accord quand même. เอาไงดีนะ พาพี่ไปกินกุ้ง กินปู ดูวิวทะเลสวยๆ C'est vrai que c'est très แล้วก็ไปเกาะ romantique. ภาษาทรายกัน La plage avec son chéri quand même. C'est très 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 romantique. มันต้องดีมากๆแน่เลยสรุปแล้วไงตกลงนะไปตอบถือว่าตกลงเฮ้ยอยากไปพรุ่งนี้แล้วเนี่ย อินนับวันรอไม่ไหวแล้วเนี่ย Il est mignon quand อยาก même. ไปพรุ่งนี้แล้ In. วเออ เพอเจอร์ Ça, c'est la petite musique de l'amour, du romantisme, tout ça. Et ça, on adore cette petite พี่ musique. ครับตื่นได้แล้วพวกเรากินข้าวอยู่ Elle est belle cette chemise, j'aime bien. C'est Bah, mignon. พี่เจน พี่เจน Il est gêné, Pam. Mais c'est มาได้ trop ไงครับ mignon. เนี่ยเจลพามาครับ Oh, c'est beau. Oh, ils sont beaux. Hein. พี่จีพี่ดินครับ นี่ตัวจริง เดี๋ยวพี่ฝันเนี่ย ตัวจริงสิครับ ไม่เห็นต้องดมกลินที่สุดเลย Hmm. Moi, j'adore. พี่ดิน Hmm. Bah, maintenant, ils sont vraiment en couple, hein, donc les bisous, hein, ça y va. Hein. Et oui. พี่ดิน Bah, พี่ดินอ่ะ il dit beaucoup son prénom. Hein. C'est fou. พี่ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ Et ils sont très Dans leur complices. regard, Ouais, j'ai เดี๋ยวจะลงไปรอ l'impression. ข้างล่าง เดี๋ยวจะอาบด้วยกันก็ได้นะ Je crois que Pam, il est pas prêt à ça. ผม
จะลงไปก่อนนะครับ Je crois que Pam, il est pas prêt à prendre la douche avec Pidine. Mais c'est mignon. Non, Pam n'est pas prêt pour la douche. Déjà les bisous des fois, voilà. C'est rigolo, moi j'aime bien. Et ça fait rire Pidine. Je pense que... J'allais dire quelque chose de sérieux, mais bon. ลามกอะไรวะขึ้นมาทำไมเนี่ยหิวอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดินก็เสร็จแล้วอืม Bizarre, tiens. อะไรมึงปลุกพี่ดินยังไงเนี่ย ทำไมอ่ะ เชี่ยถ้าขืนมึงลงไปสภาพนี้นะ ไม่เหลือแน่ ว่าแต่ถึงไหนแล้ววะ อะไรถึงไหน ก็เรื่องพี่ดีนไง ไม่ถึงไหนทั้งนั้นเลยเว้ย อะไรพามเป็นไรเนี่ย เฮ้ยพาม Le pauvre Pam. ตอบอะไรแล้ว Déjà avec Pidine qui voulait qu'ils prennent une douche ensemble, là maintenant Tim qui l'embête. Oh. Oui, ce que j'allais dire par rapport aux วันนี้มาทำ photos, อะไรกันเนี่ย c'est que je trouve ça bizarre เดลให้ que la ทำมาช่วย sœur de In soit en เอาไว้ photo ทำให้ là. พ่อคุณแม่ตอนที่ตัดมา อ่ะทุกคนกินเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บจานกัน เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ จากการเอง เจ๋งมากมะนาวโอ้ยอิ่มโอ้ย แม่ La maison est magnifique. Hein. Franchement, la maison de Pidine, elle est magnifique. เดี๋ยว Ça doit être chaud quand même hein, de ne pas avoir ses parents comme ça tout le temps. เป็นอะไรกันอ่ะทำไมทำหน้าแปลกๆอ่ะ คือพี่ดีนกับคุณพ่อไม่ค่อยสนิทกันนะจิ อ๋อ พี่เดลเคยบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยกลับบ้าน ใช่ไหมคะพี่รอน นั่นก็ส่วนหนึ่ง จริงๆ พี่ดีนเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านนี้เมื่อ2-3 ปีก่อนเองอะ ทำไมอ่ะพี่ คืองี้คือคุณย่าเขาไม่ค่อยโอเคกันที่พ่อกับแม่พี่เขาแต่งงานกันนะเพราะว่าแม่พี่เขาท้องตอนที่ยังเรียนอยู่ แล้วพอพี่ดีนเกิดคุณย่าก็เลยเอาไปเลี้ยง พอพี่ดีนอายุได้ประมาณ18แล้วคุณย่าเขาก็เสีย Ça doit être dur. แล้วพี่ดีนถึงได้กลับมาอยู่ที่บ้าน อืม ก็เลยไม่สนิทกับที่บ้านนั่นเหรอพี่ ใช่ แล้วคุณพ่อชอบพูดด้วยนะว่าพี่ดีนน่ะนิสัยเหมือนย่า คือดื้อหัวแข็ง แล้วยิ่งพี่ดีนไม่หือไม่อืออ่ะก็ยิ่งไปกันใหญ่ แต่ว่าจริงๆนิสัยไม่หือไม่อือเนี่ย พี่ดีนอะได้คุณพ่อมาเต็มๆเลย หูยังมีคนที่นิ่งกว่าพี่ดีนอีกเหรอ En fait, il est pas si froid que ça hein, quand il est avec Pam. Hein. แล้วเวลาสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ยเงียบอึมครึมไปหมดเลย คุณแม่บอกว่าวันนั้นทั้งวันอะคงไม่มีบทสนทนาอะไรออกมาเลยอะ Bon, ça va pas être évident quand les parents vont รอ revenir. มานะ อ้าว แล้วเดี๋ยว
แล้วปาล์มพังเลยนะเฮ้ย มานี่เลย นี่เลยช่วยล้างจานมาล้างจาน Ouais, on sent que ça va pas être facile. Mais Pam sera là, voilà. Le beau Pam. Puis Dean. Je pense que quand ça va pas comme ça, c'est bien de compter sur quelqu'un. Et je pense que Dean sait qu'il peut compter sur Pam. Comme ça, avec sa joie de vivre et tout. C'est trop bien. ตามไอ้นี่มันดังอ่ะ ขอบใจนะมะนาว พี่ ภูมิ C'est son frère. พี่อยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านเพื่อน เฮ้ย นี่น้องเหรอ น้องชายเราน่ะชื่อภูมิ น้องพาม Mais je préfère Pam que le petit frère. สาวๆอะไรเล่าคนอื่นก็มี แล้วคนแต่งกิ๊กพี่อะหนุ่มสองคนนี้ หรือสาวๆเมื่อตะกี้ เบบีทั้งนั้นแหละ แล้วนี่โทรมาทำไม ที่นู่นน่าจะ2 ทุ่มใช่ไหมเนี่ย ก็พี่อะใครอะ พามเดี๋ยวเรา Bon, on vous laisse. ใครอะ มีอะไรหรือเปล่าพาม แม่ครับแม่ ภูมิภูมิเดี๋ยวก่อนภูมิ นี่ไง คนในเฟซ Ah, แม่ c'est เปิด encore en จำได้ anglais. Je sais pas, avant ça se mettait directement en français. J'avais pas besoin, mais bon, c'est pas grave. ผม C'est délicat, hein? มีอะไรจะบอกแม่ไหม Pas facile, hein? Je crois qu'il est encore en train de faire son coming out. Est-ce qu'il va le faire? พามมองพี่ Hmm. ไม่มีอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม C'est pas évident, hein. หาย Vraiment ใจเข้า pas. ลึก Parce qu'on a peur en fait de la réaction des autres. ๆดีไหม Et on ne sait pas si on va être rejeté ou pas. Donc c'est pas évident, hein. Mais là, il est pas tout seul. Et son frère a l'air d'être cool. Donc on va voir la maman. พี่ตีนแฟนพาม Il a dit. นึกว่าจะไม่บอกแม่ซะแล้ว Oh, c'est trop ยิน bien. ดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะดี Ils โอ้ sont แม่ beaux. ทำไมพี่ได้เยอะกว่านี้ผมไม่ยอมนะ นี่แม่โอเคเหรอ Hmm. ทำไมแม่จะไม่โอเคล่ะ ถ้าพาจะรักใครสักคน Franchement, la mère, พาจะรักใคร ชอบใคร ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพานะลูก c'est juste parfait. ความสุขแล้วคนคนนั้นรักลูก Oh. ตามเราไม่ได้ดี ครับ C'est- Je suis émue en fait de la réaction de la maman, du courage qu'il a eu Pam de faire ça. ขอบคุณนะครับ Et c'est beau. ผมคิดถึงแม่นะ แม่ก็คิดถึงนะ จะร้องไห้ทำไมล่ะฮะ Bah, c'est émouvant. ให้ Oh. รายการกับพี่เขานะ Hmm. ได้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย C'est émouvant, vraiment, je trouve.
C'était beau ce moment, vraiment. J'ai beaucoup aimé. Maintenant, c'est un พี่ก็ peu เครียดเป็น difficile. นะ นั่งเก่งตลอดเลย นี่ดีนะที่แม่เราไม่ดุ Elle est adorable, sa maman. Vraiment. Il a vraiment beaucoup de chance. พี่ตีน อะไรนะครับ ทำไมน้องครับพี่ Il était juste là. เดี๋ยว ผมไปหาเดียวกันนะครับ On savait pas en fait qu'ils étaient juste là en plus. Ils ont tout suivi, tout vu. อ๋อ เดี๋ยว ผมตามน้องไปนะพี่นะ เคยกินขนมต้ม Ouh, กันไหม c'était mignon en tout cas. แต่ว่าเราเคย ใช่ที่ลูกกลมๆสีขาวๆมีมะพร้าวปะ ใช่ อันนี้แหละก็คล้ายๆกัน เอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งสองคน ส่วนขั้นตอนแรกที่เราจะทำเนี่ย ก็คือ เทแป้งกับน้ำเนี่ยรวมกัน ค่อยๆเทแบบที่เราทำนะ ค่อย แล้วน้ำใส่เยอะไหม ๆ ก็ Qu'est-ce qu'il fait, Tim? ใส่ครึ่งหนึงก่อนก็ได้ โอเค เสร็จแล้วก็นวดแป้ง ให้แป้งกับน้ำมันเข้ากันนวดเสร็จแล้วก็เท Il découvre le maquillage, je crois. เสร็จ Super. แล้วก็นวดให้แป้ C'est งกับ sympa น้ำ de faire de la เข้ากัน cuisine ou de la pâtisserie, moi je trouve, ensemble. C'est une bonne idée. เทเท Et en plus, Pam, il se débrouille super bien, donc forcément... แล้วไอ้สีเขียวๆนั่นใช้ทำอะไรหรอ อันนี้เขาเรียกว่าเตยหอม เวลาเอาแป้งลงไปต้มให้สุกเนี่ย จะได้หอมใบเตยไง แล้วถ้าใช้แป้งนี้อะจะอร่อยไหมอะ นี่แน่ไม่ใช่ของเล่นนะมึงไม่พายเนี่ยจะเอาแป้ง ก็กูเหงาอ่ะกูไม่มีอะไร C'est fou ทำ parce que Manao, au final, elle a personne encore, hein. Elle a pas trouvé encore son crush. นี่นานแล้ว นวดแป้งให้เข้ากันนะ J'adore la chemise พ de อนวด Pam. แป้งเสร็จเนี่ย J'adore. ก็ใส่สีลงไปสักหน่อย จริง ๆ เราอยากให้ใช้สีธรรมชาตินะ แต่ว่าวันนี้ใช้เจ้านี้ไปก่อนละกัน เราขอซื้อ อ่ะ หยอดนิดเดียวพอนะ หยด2 หยดก็ได้ ติ๊ง โอเค ได้ โอ อยู่ เคได้เหร พ อ อแล้ว แล้วก็นวดให้สีมันกลืนกันทั้งก้อน Franchement, il explique bien. Et ça se passe très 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 bien. C'est un สู้ๆนะทุกคน bon chef, เป็นกำลังใจให้ Pam. อัน Il นี้เขาไม่ได้เรียกว่า encourage et tout. เป็นน้ำส้มก็ได้ ได้จะใส่เยอะล่ะ นี่อันนี้ได้ไหมน้อยไปไหมอ่ะ Ça, c'est la maison de Dee. Elle est juste magnifique de l'extérieur, hein. On est d'accord. เอาแค่พอดีคำก็พอต้องชอบแบบนี้เฮ้ยเลิกเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนมีน้ำอะไรออกมาด้วยอ่ะ โอ้ยแป้งเพื่อนเรา C'est mignon, bien bien. Moi, je trouve ça bien que Pam s'entende bien avec sa sœur. Et ça va avec son frère quand même maintenant. Mais c'est bien qu'ils s'entendent bien parce que si leur relation perdure et que ça se passe bien entre eux, qu'ils s'entendent bien quand même avec son frère et sa sœur, c'est important quand même. Donc c'est bien. พอแป้งมันลอยขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาตะแกรงขึ้นมาเนี่ยตักเสด็จน้ำออก แล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวขูดฝอยได้เลย Ça doit être super bon. ร้อนๆอย่างเงี้ยนะเอาใส่เล อื ย มแค่นี้เอง ง่ายไหม โอ้ยง่ายมากเราไม่ได้ทำเลยอ่ะ ลองชิมดูสิลองชิมดู La cuisine est magnifique, hein. Moi j'aime bien. Hein. Ça doit être bon. Hein.
น้ำตาลก็หอมกรุบๆพอหวานมาเจอกับเค็มแล้วมันอร่อยมากเลยอะพาม มันหยุ่นๆแล้วมันก็แบบหอมมากอ่ะนี่ก็มี10 ลูกนะเรา Est-ce qu'il va en donner à Dean? Moi, je pense que oui, quand même. ตัวเองเลย Mais bon, on verra. มันไม่เป็นอย่างนี้ไง Mais je pense que oui. พามว่าแต่สรุปไอ้ขนมเนี่ยมันชื่อขนมอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าขนมโค เป็นขนมพื้นบ้านของทางใต้ แล้วตอนแรกที่พามบอกว่าขนมต้มมันยังไงอ่ะ ขนมต้มมันจะลูกโตๆหน่อย ไส้จะเป็นไส้มะพร้าวผัดกับน้ำตาล แต่ไอ้ที่เราทำไส้เนี่ยมันมีแค่น้ำตาลแว่น อืมเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนอะไรสักอย่าง ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นน้ำตาลอะ กินเยอะก็อ้วนนะ แป้งกับน้ำตาล นั่นดิ ถ้าแคร์เราผอมไปนานแล้ว อันนี้เอาไหมพาม พี่ดิน อ้าวพี่ดินเอาอะไรหรือเปล่าคะ Hmm. พี่ว่าจะมาชงกาแฟนะ อืม มีน้ำตาลกระโดดอยู่ ชงกับกาแฟจะหอมพี่น่าจะชอบ มีขนมเลยนะครับ กินกับกาแฟจะได้อร่อย Il est tout attentionné, Pam, มือพี่ยัง j'adore. ไม่ได้ล้างอ่ะ จะกินยังไงดี Qui va lui donner à manger? Mais je trouve ça trop mignon, moi. 3 คนไม่เกี่ยวเลย อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วนะ Oh. J'adore, je suis fan. Je trouve ça bien aussi que dans cette série, on voit aussi un petit peu de cuisine, on voit แล้ว des choses ขนม du นี่หมายความว่า pays. ยังไงเหรอ ๆ ขนมโคเป็นขนมมงคลใช้ไหว้พระครับ อืม หน้าตาเหมือนขนมพับพายนึกว่า Oh. จะหมายถึงความรักซะอีก Oh. นิสัยไม่ดี C'est mignon. J'adore. ดีน Il est gêné, Pam, à chaque fois. Il lui a même pas donné à manger en plus. J'adore cette petite musique. J'adore. Elle vient souvent en plus, hein. Dans les moments où c'est un petit peu... J'adore. Je les adore. เนี่ยไม่ยอมตอบไปทำอะไรมา Ici, il est trop mignon. ไม่ได้ทำอะไรมาหลายที Franchement, la journée qu'ils ont passée dans la famille de Dean et chez lui, franchement, c'est sympa. J'aime beaucoup. Ils ont passé une bonne journée, je pense. แต่ว่าถ้าแม่กับน้องมาไทยก็ไม่ต้องไปครับ พี่ดินจะไปไหนหรือเปล่าครับ พี่ก็คิดอยู่นะ แต่ต้องรอลุ้นก่อน รู้นั่นแหละครับ ก็ถ้าผลแข่งว่ายน้ำออกมาดีเนี่ย พี่ว่าจะชวนพวกเราไปนอนแพที่กาญจนบุรีด้วยกัน แพรที่กาญจนบุรี ผมไม่เคยไปนอนที่นั่นมาก่อนเลยอ่ะ Passer la nuit sur un radeau. แบบนี้สิยิ่งอยากชวนไป ถ้าคะแนนออกมาดี จะได้ไปจริงๆใช่ไหมครับ ก็ถ้าคนในชมรมไปด้วยเนี่ย ก็น่าจะราวๆ10 คน แพหลังหนึ่งนอนได้4 ถึง 6 คน พี่ว่าสบายๆอยู่แล้ว
ne sont pas que แต่ว่า tous ผม les ไม่ deux. ใช่คนในชมรมมาสิ จะกลัวอะไร เราเนี่ย เป็นแฟนประธานชมรมไม่ใช่หรือไง Et oui, c'est vrai. C'est vrai. ไปขึ้นรถกัน ครับ Je pense que Pam, c'est son premier petit copain. Et je pense qu'il n'en a pas eu avant. Et c'est pour ça qu'il est tout plus gêné en tout cas que Dean. Oui, je vous rappelle que Korn et In doivent aller à la plage. ต้นอะไรหรอไม่มี Et que Korn disait que bah, lui, il y va pas. Moi, je le trouve beau, Korn. Il est beau. Il a de très beaux traits du visage. J'avais à peu près une chemise un petit peu pareille que In. Mais elle était plus bleu-verte. Ouais. Mais c'était un peu la même. Je l'aimais bien d'ailleurs. J'ai mis pendant très longtemps. C'est mignon. พี่กรณ์เหมือนเด็กเลยอ่ะ พี่โตแล้ว ครับโตแล้วก็มา C'est fou parce que en même temps il y a une tragédie derrière cette série. C'est le suicide quand même de ces deux amoureux. Et à côté de ça, il y a des moments, ils sont trop mignons et innocents en fait. Et le contraste entre les deux, bah, c'est surprenant. Ouais. Et c'est triste en même temps. Mais je sais pas pourquoi, j'ai l'impression que quand même Dean et Pam, c'est pas que In et Korn sont pas amoureux. Ils sont amoureux, ça c'est clair et ça se voit en plus. Mais on dirait que Dean il est plus dans la démonstration, on va dire. Et donc du coup il va plus faire des bisous, il va plus prendre voilà. Et là, mais là c'est magnifique. Hein. Mais In il est tout gentil. Ils sont beaux là. Franchement j'aime bien. Vous voyez c'est tout en fait en douceur, c'est tout mignon, j'adore. วันนี้สนุกไหมพี่ Mais c'est fou quand on pense qu'ils se sont suicidés quand même. Hein. ถ้าพี่ Tous อยู่ les กับ deux. อินอ่ะพี่จะเจอเรื่องสนุกแบบนี้เยอะแยะเลยนะ Et leur relation est beaucoup plus complexe, beaucoup plus compliquée que celle de Dean et de Pam. แต่ถ้าอินอยู่กับพี่อินอาจจะไม่เจอเรื่องดีเลย Bah, en tout cas pour l'instant, après on verra, mais c'est ce que j'ai l'impression. งั้นพี่จะต้องมีอิน เพราะอินจะพาพี่ไปเจอเรื่องดีๆ อินจะทำให้พี่มีความสุข อินจะพาพี่ไปเจอเรื่องสนุกอีกเยอะแยะเลยนะ เชื่ออินนะ C'est un peu dur. แดดแดดแดด Les pauvres. Je sais pas comment ils vont faire pour se sécher tous les habits là, quand ils vont rentrer. En plus il y a plein de sable et tout. Regardez la chemise de Korn. Et de In aussi, hein. Je sais même plus si on les a vus s'embrasser à deux. พี่เขาเป็นคนแบบนี้นะ Et non, ils s'étaient pas embrassés. Mais c'est un peu pour ça alors. Mais oui, puis Dean พี่เมาขึ้นปะเนี่ย et Pam, ils étaient déjà en couple. C'est pour ça.
แล้วคำตอบล่ะว่าไงพี่ให้เวลาคิด3 วิ Ben oui, il va dire oui. ตกลงนะตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะพี่ห้ามเอาว่ามึนห้ามเอาว่าเมาแล้วก็ไม่ได้ฝันด้วย ถ้าพี่ไม่เชื่ออินเนี่ยอินจะต่อยพี่เลย เดี๋ยวพี่รู้แล้ว Je crois que c'est le plus heureux du monde à ce moment-là. Une. Oh. Vous voyez, moi je trouve que franchement là il y a une innocence et c'est beau et c'est tout mignon. C'est dommage qu'on est venu gâcher tout ça. Vraiment. Mais il n'y aurait pas eu Dean et Pam. พี่สัญญาพี่จะดูแลแฟนคนนี้ของพี่ให้ดี Hmm. สัญญานะห้ามทิ้งห้ามเปลี่ยนใจด้วย Et quand ils se sont suicidés, rappelez-vous, il a dit tu m'avais promis de jamais me quitter, tout ça. C'est beau. Ils ont fait leur premier bisou sur la plage. C'est beau. Et moi, je suis émue. Voilà. Moi, je suis émue. Parce que, eh ben, quand on sait ce qui va arriver à ce couple, on peut que être ému de toute façon. Ils méritaient pas leur fin. Ils méritaient encore de vivre plein de choses en fait entre eux. Et c'est dommage. Mais c'est vrai, d'un autre côté, il n'y aurait pas eu Dean et Pam. Donc, il est beau, Korn. Ils sont trop mignons. Et je sais pas si vous avez remarqué, on a beaucoup plus de moments avec Korn et In au fur et à mesure qu'on avance. พี่จะไม่ทิ้งไม่ปล่อยมือไป Oh, ตลอด c'est ไป mignon. ตลอดไป Hmm. Ils sont beaux. Et je pense que cette promesse, en fait, elle est... oh. Ils sont trop beaux. Je suis désolée. En plus, voilà, je suis très là émotif. Voilà, ça pleure. Mais c'est normal en même temps. Et je pense que cette promesse qu'ils se sont faite sur la plage, c'est resté en fait. Et au moment où ils se donnent la mort, c'est cette promesse-là de jamais se quitter. Et en fait, eh ben, il ne peut pas en rester qu'un. Ils doivent être ensemble. Et c'est pour ça que In après se donne la mort pour rejoindre Korn. ครับพี่สิน ดีนว่างคุยไหม ครับ มีอะไรเปล่าพี่ เรื่องที่ให้หาได้ความมาบ้างแล้ว C'est les infos. Vous entendez la musique, elle a changé. พี่หมายถึง สองคนนั้นแหละ คนที่ชื่อกรณ์หาแทบไม่ได้เลยปันกับทุกทาง คนนี้น่าจะมีเส้นใหญ่ปิดเอาไว้หมด ส่วนคนที่ชื่ออินทัศน์ได้ข่าวมาบ้างแล้ว น่าจะไม่ผิดคนนะ งั้นวันพุธตอนเย็นเจอกันที่ร้านไอสอนนะ เดี๋ยวพี่ Donc Korn veut avoir des infos sur... Non, Dean veut avoir des infos sur Korn et sur In. Et du coup, le voisin de... Comment il s'appelle? De Pam mène l'enquête. Et Dean ne l'a pas dit à Pam.
voyez la musique là? C'est toujours en rapport avec le passé, cette musique-là. Avec leur vie antérieure. Et ben ça y est. C'est fini. Pour l'épisode 8, nous avons fini. Et franchement, j'aime toujours autant. C'était très émouvant de voir In et Korn passer du temps ensemble, qu'on ait un peu plus de moments avec eux. Parce que comme ça, moi, en même temps, on apprend un peu à les connaître. Parce que c'est vrai que Dean et Pam, c'est le couple, voilà. Mais il y a aussi avant In et Korn. Et donc du coup, c'est très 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 bien. Donc on se retrouve très vite, de toute façon, pour l'épisode 9. Pour continuer cette série. Et plein de bisous, portez-vous bien et à très vite. Ciao, ciao. Bisous, ciao.